Yiántu aijja háillar bútore dekí de social media iín endilla gorom ói giyói de. Eçé haré hone ki hoór hono hísab udda nái. Furus loi giyé goi. Hás gorí Háfez Ataullah sábor mutallek ziyán 45 Right or torfóttu Rohingyar de asé organization party ókkol zedún asé ítara 45 Right or muúntu di asé ekkán statement ekkán lekíyore ICC court or maze de asé demand goijjé. Háfez Ataullah sábore de asé ICC court or maze tula zouk, warrant gora zouk, wagaira, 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 lekíba. Tóile yiánor mutallek fura social media de asé gorom ói giyé goi. Hattú mone ki hoór mane, zattú zendilla mone hoór endilla hoói zar goi. Tóile cúrur hotá óilde mor báiyain, eçé social media maze ezzonor mukkún ezzone no deké. Mobile kúli diyore sibi dóri mone zendilla hoó endilla hoói zagói bari no háwa. Buzón né? Eçé iín bon goróni nái. Ezzone boiyaré hono bon gorí aái fare né, hábar bon gorí aái fare né, bon gorí aái no fare. Te zar mone zendilla, ze zendilla buzé endilla hoibó. Tere asól hotá óilde buzá foré de ki zano mor báiyain? Háfez Ataullah sábore bon goráiye de íba honnúa? Gujjottu buzíya ure hotá iín buzíte. Háfez Ataullah sábore bon goráiye de íba honnúa? Hé? Bangladecót diyore bon goráiye de, Bangladecór hókumot diyore. Hé, iín goráiye hone? Ítarar fisé har hát asé? Háfez Ataullah sábore bon goráiye de zará. Hotá buijjó né? 45 Right ore muúntu diyore de asé ICC court or maze dorhás goijjé de, íbare de asé mujrim thóraibólla, óde óde manúic ítara. Hotá gom gorí buijjó né? Óde óde manúic ítara. Ítara aññí yar age hoiyí de asé. Koumor ham gorér hoódde, koumor ham híin gorédde. Zeduggún Rohingyar organization party ókkol baindé de asé, ítara ziyán gorér, zefor lók, feçor lók, koumor lók, ziyán loibó. Buzón né? Ítara foóila cúrur maze tará ziyán sar yían óite. Kursír lók, yá feçor lók, zefor lók, yá ítara dhoóñr manúic, kuwalaibolla óile ók. Ítarattú yían bointe, ítara ziyán sar, yían bointe ki gorá foribó fore né? Zibá hókkor jamaat asé, jihád hoóde lofzó íba hás gorí. Buijjó né? Íbare bon gorá foribó. Íbare bon gorá foribó. Kella hoói fare né? Jihád hoódde din Islamor jihád, jihád hoódde lofzó íba Yohúdi Nasara ókkolor ducmon foóila cúrur maze. Hotá indi gurattú buzíya foribó. Jihád hoóde lofzó íbare fura duniyair maze Yohúdi Nasara ókkol endilla super power dec ókkol né, zedún dec ókkol asé, jihád hoóde lofzó íbare beci dhora ítara. Eén no, inca goré de no, dhora de, dhora de, jihád hoóde lofzó íbare, buijjó né? Tóile ítara ze honó surotor uore jihád hoóde ham yíanore goittó no dibó. Buijjó né? Tóile ebar aiyédde Rohingyar murubbi ókkole zennán sar, yían zodi ítarattú hásil goittó mone hoilé, óde óde ítarattú e din Islamor jihádore dei no fare de, e din Islamore dei no fare de, e ze Musolman ókkole hókolla lori loiyé de asé, terrorist hoiyóre moór mari de de, ítarar muhtáj ówa foribó. Kiyólla duniyar kanun ítarar átor maze, badolla, hotá buijjó né? United Nation óite, America óite, fonna dosara, ín bekkún tarar átor maze. Tóile Rohingyar murubbi ókkole organization ókkol banai banaiyóre tará ziyán mane hásil goríbolla sar, iíno ítarar muhtáj óiyore hásil gora foribó. Tóile héçe gile mottor ítara ki hoó, tuáñrar jihád goródde party íbare age bon goró goi. Tóile ítara íbare dei no fare, ítara ducmon íba. Hotá buijjó né? Hotá héçe bútore. Tóile foóila cúrur maze aiyó ebar bon goráiye de íba honnúa goijjé háddi, óde óde Rohingyar murubbi né. Beçi dai óiye de íba, hé, hóraf óile yó, beçi híbaye ham yían no goré. Daktor Yunus sáb, yá ita mota boniyóre Amerikattú aiyóre ham yían goijjé de, íbar di gorái faijjé de. Beçi ubaye yían no goré. Buijjó né? Aññí zendilla hoibá hoó goi, aññí yían ekkán beçi íbare cúkuriya zanai. Íbaye no goré de, no goittó, lekin thaime furosot no fare de. Wokto loiyóre furosot borai no fare de. Íbaye goittó de yían. Buijjó né? Íbar hókumot zodi etodin táito, buijjó né? Háfez Ataullah sábore dóijje diya etodine fáñci di felaito. Yunus diya no faitto. Beçi íbaye di felaito. Yar age diyé de sobut ókkol asé. Bangladecor maze beci dhoóñr dhoóñr moulana ókkol fáñci diyé de asé íbaye. Beçi íbaye, buijjó né? Aññí íbare ehón bála hoidde no. Íbar átor maze Háfez Ataullah sábore gereftar no goré de, wokto loi furosot loi borai no fare de, buijjó né? Toi Daktor Yunus sáb aiccé, Daktor Yunus sábor diyóre óde Rohingya ókkole thélte thélte UN or dóle, Amerikar dóle re ei Háfez Ataullah sábore gereftar goijjé de. Hotá buijjó né? Kiyólla gereftar goijjé de, goráiye de? Rohingyar murubbi ókkole zenná sar, buijjó né? Kurusi ók, Ítara de asé feçor lok, zefor lok, dhandar lok, yián hásol goitté Yumanot za fore, Amerikare dóra fore, tóile eriyar pawar lói bono dewa. Tóile emotto ítarare foila cúrur maze tuáñra sóo diyan, tuáñrattú hásol goitté mone hoile, tuáñrar jihador party ibare Hafez Ataullar greftar goró. Buijjó né, plan program ítara banai diyóre, Doctor Yunus diyóre, ei Hafez Ataullar bon goijjé de. Buijjó né, bon goríyore baade, baade yó ítarar ziyán sar yián ói no óiye, hotá óiye de ér bútore. Ítara ziyán sar yián ói no óiye. Edinna Rezauddin sábe hoóide no fúno, Bangladecor hókumot guzori giyé de, íbar loi ziín goijjílam muáida, híin ehón háçai no farir. Ar bar noiya gorí tam hókumot bodille, noiya hókumot loi añárattú asé taawun gorí engori hángara goríbo. Yiánor motolob buzí no faro. Rohingya koume buzó, buzó hoóde ar ki buzó de. Íba nize hoói giyé de hotá híin. Tóile íbar loi miliyóre, Bangladecor hókumot loi miliyóre ham iín gorér deri. Hotá buijjó né? Íba hoói diyé de no né? Icára tuáñra no buzó de. Buzí ókkole buijjé. Koumor ham goríbolla hoiyé de no íbaye. Bangladecor noiya hókumot loi mili koumor ham goríbolla hoiyé de no. E ham iín goríbolla hoiyé de. Tóile íbar loi mili zuliyóre iín bekkún Bangladecor théla asé íbar maze. Hafez Ataullah sábor mutaallik ziyán statement tulle yiánor maze. Rohingyar fura de asé, zedún organization party ókkol tará yó asé, yiánor maze de asé, ei 45 right or muúntu di, oinno kiyóre ba asé, giya gorí no fare. Ar noóile double I, double M asé. Zibáye fura Borma mulukore de asé nozoriya raké, ei UN or torfóttu. Buijjó né, Mog bagi ókkole zedún Rohingyare de asé zulum goijjé, document bekkún íbattú asé. Double I, double M ottú asé. Íba ekalla Mog bagir tumiya naingolla case gorí no farer. Íba tuáñra gorí fara foitto de. Íba Borma mulukore de asé fura nozor raké de UN or torfóttu. IIMM or torfóttu, buijjó né? Buijjó né? Íba no gore kella. Hotá asé eçé. 45 right or kella dóijje ítara. 45 right loi yar age goijjíl, añí hoilam onorare. Buijjó né? Lekin iín óiye de mor báiyain, ítarar hodún kéla, ítara ziín sar, iínore hásol goríbolla buli, ei musolmanor zennúa jihad hoódde lofzó asé, jihad íba ze honó musolmane goillé, iín de asé Yahudi Nasara ókkolor ducmon, ítara ducmon buzé, terrorist buli hoiyóre moór mari de, ítara cúru óite aijja foijjonto musolmanor híin ducmon. Tóile foila cúrur maze tarattú e party íbare tobah gorí don, yián UN or plan or maze foila cúrut. Kella UN hoóde íba de asé Amerikar under e sole, Amerikaye jihad gorédde Yahudi Nasara ókkole dei no fare hísabe, tóile Rohingyar murubbi ókkolottu yó tará ziyán sar yián hásol goríbolla ódde óile, hámaká age Amerikaye edde UN e tobah goríbar agottú jihadi partyre ítarattú tobah gorí diya foribó. Rohingyar murubbi inottú tobah gorí diya foribó. Ar noóile tará ziyán sar yián ói no óibo honódino. Ei hísabe ítara gorí zadde, hotá buijjó né? Ar zaddi gorár 45 right íba honó hókumot no. Ar híba gorér buliyóre yián hámaká ói aibó de, hé no. Yar age añára ekkán gorí sai, ICC, ICJ r mamala. Min Aung Hlaing zetór maze case óiye, Gambiyaye usong goríyore, OIC ye thiañ foicá diyóre de asé, engoríyore, yián de asé, ICJ court ot, ICC court ot, United Nation or maze, ham yián mama case yián de asé, gosáiye de. Ín thiañ sára ende no. Ín bout beci beci million million thiañ ókkol diya foijjé eçé. Foila cúrur hotá óilde, buijjó né? Toi yián OIC re tiya gorai di thiañ hín diyóre de asé, Gambiyar de asé wokalot di ham yián de asé Rohingyar mosala yián solai loi zadde. Héçe foila misilor maze Aung San Suu Kyi decór hókumot accíl hísabe Min Aung Hlaing ola case goijjé de, Aung San Suu Kyi re usong gorí diba delegation banai dil. Aung San Suu Kyi zai mator ki hoiye? ICJ court or maze, fura duniyar maze record asé né yián aijja foijjonto. Ar military zulum no gore. Rohingyar de asé ziba ARSA party hoór, ARSA party ye eki time or maze 3400 gáñthi maijjé de, yiánolla buli añáttu mojburan nemi machine loi gora foijjé de, etolla kissú manúic de asé duk faiyé, refugee óiye de. Ar noóile añár military hono Rohingyare genocide goijjé de no. Hotá ki hoiyé buijjó né abar? 3400 gáñthi maijjé hoódde hotá ARSA ye yián. Bar bar Aung San Suu Kyi accíl de yá, yó tuli diyé hotá yián. Aung San Suu Kyi re military hókumote anatin gorí baade ar bar zetór maze ICJ court or maze tarik foijjé, Aung San Suu Kyi de nai, Min Aung Hlaing de asé noiya gorí uggwá delegation banaiyóre di feçai de eçé, ICJ maze híte ki hoiye, óde óde hotá furan nan. Hafez Ataullah ye baze, ARSA ye de asé, 3400 gáñthi maranor zoriya nemi machine gora foijjé. Óde óde furan nan. Tóile yiánor juwab maze ICJ court ottu ki hoiye, main hotá óilde yián saá foré de añárattú. Yián saá foré de, yián ki hoiye? Accá, thík asé. ARSA hoódde híbaye 3400 gáñthi maijjé ki thaimor maze. Foila cúrur maze ítarattú accíl ki? Ítara manúic hozon? In óiye de hotá ICJ kuthóttu hoiyé de hotá hoóidde añí. Tóile ítarattú ítara manúic accíl hozon? Ítarattú asé ki? Tui hókumot, tui saití buli tarare dóri feli faittí, 27 zon manúic bana tara. Tarattú théngot zuta uddá nái, uggúa gom hátiyar uddá nái. Tui zodi ARSAre tui dabai bola saití buli, ítarare dóri feli faittí. Tóile yían no gorí tui pablikor kiyólla zulum goillí? Eén gorí ítara hoódde no, hoódde añí pablikor hefazot goijjí de. Tóile accá, hefazot goillé tui hefazot goijjós de hare? Tui hefazot goillé edún manúic rifuji kiyólla óiye? Hotá kanuni hotá. Edún manúic rifuji kiyólla óiye, tui hefazot goijjós hoódde no ni? Hefazot goillé tui hefazot hare goijjós de? Buijjó né? Yían añí Bormaye juwab di faijjé ar gal meli faijjé. Tóile ICJ kuthóttu yían kensel gorí felaiyé. Yían pe gorí felaiyé de, dairek hotá yían pe gorí felaiyé de. Buijjó né? Yían pe gorí felaiyé de. Ataullar kes yían ICJ kuthót no olo ar. Buijjó né? Yían ar no olo. Tóile ehón amottu aiyér Rohingyar koume de asé, théli ore de asé, ítarattú gorá forer hísabe, yar age lóti ham de yían ítarattú. Yían ítarattú yían zati ham boni giyói yían. Koumor ham no, saiyó abar uldha buziba. Ítara koumor ham goré de no. Ítara yían goré de cúruttu aijja foijjonto. Yían dokument sobut dahá óile boicí dahái felaiyé yar age. Añí ar abar noya gorí hoibálla no sai. Tóile ítara adot yían gorí zadduwa. Hotá buijjó né? Te yíanor maze yá yó honó kamiyab ói faribó de en no, bazi ókkol, buijjó né? Tóile cúrur maze yar age hoibán, 45 Right íba honó hókumot no. Íba uggúa organization party. Ítara diyóre ham gorá foribó. Héçe tuñí añí zattú mone hoó héçe ICJ kuthót, ICJ kuthór maze dorhás tuli no fare. Ítarar torfóttu ijazot diya asé de, maincóre permission diye de, héndilla organization ókkolottu tula fore. Office lage, yían moór mara fore. E bout thiañ lage hín tulte. Buijjó né? Tóile hín zaiyó baade ó, lekkan goré de mamala óile lekkan gorí baade óile yían pe gorí felaibó. Buijjó né? Tóile ín bicí buzíbar hotá báiyain, buijjó né? En no de, ítara théliyoré, Rohingyar organization party ókkole mamala yíanor de asé, mani, thokmen goijjé. Yían hámaha óiya de fán lage no. Óiya de fán lage no. Ói no óibo de yíanor sobut añí tuáñrare hoiyí. Military hotá yían hoiyé de. ARSA ye añáre endilla zulum goijjé, añáre edún gáñthi maijjé, en hoiyé de hotá yían yar age uiththé, yían age soillé hotá yían ere. Yíanore pe gorí felaiyé hoiyé de. Bekkúne fúinno de hotá, añí banai hoiyé de no, bekkúne fúinno hotá yían. ICJ kuthóttu yíanore pe gorí felaiyé. Tóile arebbar Ataullar mamala ere tuliyóre de asé, Ataullar fáñci dibo hoó de yían. Hín añár zana mozin yían óidde no fare. Yían honódin ói no faibo, hotá buzón. Tar baade yó ó Rohingya koum ókkol Allar hañsé dua goró bazi ókkol. Eçé social media maze asé galagali felagali óile honó bála óito no. Galagali gorón hín de asé bála maincór ham no. Buijjó né? Endilla zodi tarar hotá maze juwab diya fore de óile kanun lode endilla juwab do. Galagali gorí no, tesarai no. Hotá buijjó né? Tuñí yó Rohingya, ítara yó Rohingya. Añí honikare hóraf hoiddé no. Hotá bálagan hoó, buzíballa hoó. Koumore buzáite mone hoó de óile buzí de, koume buzí de endilla torika loi hotá hoó. Galagali gorí honikare honikare manai faijjó de nái. Honikare honikare buzái faijjó de nái. Honikare tuñí ziyán soór galagali gorí yían ói aiccó de nái. Étalla hoiddé, buijjó né? Zare tuáñttu mane buzáite mone hoór, ítare buzí de torika loi hoó. Buijjó né? Allar hukum óile ítar gan naingi óibo, ar noóile tuáñr gan naingi óibo. Añí hámica hoóide Allar hañsé dua goró bazi ókkol. Dua hoóde íba musolmanolla bóli ekkán dhoóñr átiyar. Buijjó né? Galagali goittó no faro, Allar hañsé dua goró. Ítara ziyán sair yían ói no óibo, Allah hók sáñte de. Allah baten ókkol. Báiyain, duniyair mazé bicí dhoóñr hotá. Aziya ki gorí iman besi féler ítara, háñttu faáti buli hoói. Aziya musolman buli hoói, ar Allar muúntu tará keéngorí házir óibo? Sinta báfona goró. Yar age yó becá becí ítara gozzíl. Honó kessú gorí no fare. Awami Lig sorkar táito berai dóri sairó hottú. Ítarare húmla mari yíantu dóri félai. Éilla gozzíl. 3-4 házar, 5 házar manúic, rifujir manúic, kissú añtur manúic, hamel maiyafuain, gura fuain, éilla bout furai di félai de asé, mosjid modrasa furai di. Beggún Allah dekér, Allah sair. Fura Rohingya duniyar mazé zedukkún asó, dua goró, aziya Rohingyare duniyaittú furai felaibálla buli ki gorédde? Tará honó Rohingya nái, tará Rohingyattú furai giyé de bout bosór. Kiyólla tará ze ze decót giyé, hé decór mazé jinsiya loiyóre tará héçe, tarár barigór, bou fuain beggún héçe gorí. Aziya Rohingya oinor gún oinot, doriyar gún doriyat, hálor gún hálot, murar gún murat, terfalor sáni furai di féler, kemor mazé maramari, dóradóri, haçahaçi gorí der. Allah beggún sair báiyain. Allah asé de no ni? Imandarolla éilla musibot ókkol aibó, lekin sobor goríbo mumin ókkole. Mumin ókkole sobor goríbo. Lekin añárar Abu Ammar Jununi hafizahullah, Allar oli, háire afsus. Tuáñrare ze Allah banaiyé, Abu Ammaroró hé Allaye banaiyé de. Lekin gom ar de hóraf, Ibrahim alaihissalamore oinottú basail diba Allah. Endilla beca beci forman asé nobi ókkolore Allaye. Musibot aiyéyo lekin basai féle. Lekin ar nobi no aibó. Zin sóiyi mumin asé, sóiyi imandar asé, sóiyi Allar diya jan, Allar diya mal, Allar diya ottó loi Allar rastar mazé camil ói giyói. Allar hañsé kurban ói giyói. Ítararlla Allah zimma, Allar zimmar bútore tara asé. Toi gorí faribá de, incá Allah, biiznillah, incá Allah, summa incá Allah, kissú gorí no faribá. Mokoluk duniyar mazé zedukkún asé, tamam mokoluk biri zodi ekkán ham goré, Allah no goré, lekin yián no óibo, ó báiyain, no óibo. Lekin Allah ziyán saá, yián ói zaibou goi, incá Allah. Endilla Allah Kuranor mazé no hoó na, alem ulama ókkole hoó de, onora beca beci fúno. Aibó tuáñrar uore musibotor tottor. Lekin híyanottú tuáñra ki goríba? Sobor goríba. Toi tara sobor goríbo, ARSA. ARSA héndilla Abu Ammar Jununir dóil lakó házaró banai félaiyé íba. Duniyar mazé honíkiye háiyat, zindigi bór táikkum, héen hoiyóre no táke, Allaye loi zagói. Lekin Allaye nileyó nibói de, lekin tuáñra kissú gorí no faribá. Ó dhakait fati, cuoror zonom ar de mogor zonom, kuttar zonom, nam de no hoó, nam de no hoó, doisor fuain de. Nam hoó no hoileó añára zani, añára hoi fari. Beci afsus duniyar mazé, beci dhoóñr hotá. Háire afsus, keéngorí sai siti óre dinottú hóti zor goi diye, Kiristanor fúañti cámil ói zor goi diye, kaferor fúañti cámil ói zor goi diye. Aziya Mogor hotá dóri óre ki gorí zulum gorédde Moge. Bormaye adde Moge miliyóre bout bosór goijjé, ehón Borma giyé goi. Moge ki gorí mari féler, ki gorí haçi féler, hé? Híinor honó hotábattára nái. ARSA re honkiyá gorí furaiyum, ARSA re honkiyá gorí maijjum, iín sai sai roiyó, kissú gorí no fari. Incá Allah, incá Allah, incá Allah, kissú gorí no faribá. Ó sur dhakaitor fuain. Rasta fíça zonom diyé de iínor fuain. Iín hotá no fúnane, iín ekká itú fúañr mazé tuli diyé. Ítara e rasta fíça zonom diyé de iín ekká. Buli ero ummid gorir. Toi beci Rohingya báiyain ferecanit foijjé de dahá zar. Toi incá Allah báiyain beggúne dua goró, ferecan ó no foribó. Kiyá iín Damicor fuain de hámica gorí aiccé de onora zano de no ni. Toi ere zaiya edinna boyan uggúa diyé diya, ARU-r DG Rezaiya. Te íba mari te hoiyé de ne, 27 guruf loiyóre añára uggúa noiya party gorír, héen hoiyé de no ni, Bangladec accílam. Tóile zin zan niki guruf uggúa loiyóre miliyóre añára ham tam gorí tarir hoil dua gúrai diyé de maincóre. 27 party, te 27 party loi miliyóre, 40 rights loiyóre, miliyóre in goijjé de ere ítara hámica hala Myanmare dibálla báfa sinta goré de in aziya niki. 40 rights yar age yó goijjé de no báiyain. Incá Allah in kessú no óibo né. Te hodún insanore ferecan de dua. Añára Rohingyare ferecan dibolla. Te íte hoiyé de na, añára foila furan, ki hoó, Bangladec sorkar furan loiyóre, maiyafua íba loiyóre ham goijjílam. Yá Ziya Rahmanor fua Tarek Ziya loiyóre añára ham gorír. Te eén hoiyé de wa, te ham iín goródde eriya, buijjó né báiyain? Zedún activist asé, onora hoi faro de né. Foila 3200, 3100 ye endilla ódde de, forty rights loiyóre, onora fare zagói de wa. Ham goríyore hotobar no ni, iín hoóille. Onora zano de no ni. Añárar Hafez Ataullah sábore endilla goríbo, falana ammare tulibo, forty rights iín yar age yó bout bar leikkíl. Hotá no buzó mor báiyain? Incállah, honó uggwá Rohingyattu sinta gorá no foribó. Dua goriba incállah. Kiyá íba hókkor fore Rohingyalla buli self defense goríbolla, Rohingyare maredde, haçedde, zalaiyé de, furaiyé de, Rohingyar maa boinaindore rape goijjé de, hínor bodola loibolla uiththé de no íba. Hotá buijjó niya? Ín duniyaiye zane. Añárar fore hondilla zulum óiye de, añárar fore hondilla borboriyot goijjé de, terrorist Bormaiye de, terrorist Moge, te fura wale zane. Te hétolla, incállah, eddur añárattú bas dua gorá foredde. Ar zetará báiyainde lekí zano, lekí faro, te onora ze zeddur faro eddur lekíba ódde, te hókkor folla, te ziín batil asé, batil ókkolore mu hala ói zaibolla, hámica ódde batil ókkolor mu hala ói zaibo. Eçé plane ódde, ki hoó, zero point or mazé zendilla, zero point olla zendilla Rezaiyaye lekkíl buli hoór, te yá yó Rezaiya tará ódde lekkíyore, forty rights loiyóre miliyóre, ítara ín ham goijjé diya, buijjó niya? Te incállah eddur yíanolla sinta goró na, incállah dua goriba, incállah dua ye, incállah Allah sáte asé, báiyain, onora hoi faro de no ni.